la noce d'Elvire. Il m'a trompé. Il m'abandonne, moi qui voulais lui consacrer ma vie, moi qui, crédule et fier de sa foi, l'aimais en sœur, en amante, en amie. Madame Dufresnoy, les souvenirs. Jeune fille, où vas-tu si tard? D'où vient qu'à travers la vallée, tu portes tes pas au hasard? Pourquoi les égarer dans cette sombre allée? Les bergers, dès longtemps, ont rentré les troupeaux. L'horloge va sonner l'heure de la prière. Et déjà, pour goûter les douceurs du repos, le laboureur a rejoint sa chaumière. Et pourquoi fuis-tu le hameau? Quoi? Vous n'entendez pas le son du chalumeau? Ils sont heureux là-bas. Et voici la chapelle où ce matin Elvire a reçu ses serments. J'étais là. Je l'ai vu. Ô douloureux moment. Comme il la regardait. Hélas, elle est si belle. Je l'étais autrefois, du moins il le disait. Mon regard, mon langage, en moi tout lui plaisait. Pour une autre aujourd'hui l'infidèle soupire. Ce n'est plus moi qui fais battre son cœur. Il ne voit, n'entend plus qu'Elvire. Pourrais-je, sans mourir, contempler leur bonheur? Laisse une infortunée à sa douleur en proie. Va trouver les vieillards assemblés sous leurs mots. Mais de nous si beaux jours ne trouble pas la joie. Ne dis pas que je pleure aux filles du hameau. Tu les verras courir sur la montagne et, se livrant à mille jeux, célébrés par leurs chants joyeux, l'hymen de leur jeune compagne. Parmi les 12 objets qui frapperont tes yeux, tu la reconnaîtras à sa blanche parure, à son bouquet, sa blonde chevelure, aux ornements que sa main a tissus, à la croix d'or, à la riche ceinture, que de l'ingraille a reçue. Comme un boulet, tu la verras paraître, et les boutons tremblants des fleurs de l'oranger, qui retiennent les plis de son voile léger, te la feront encore mieux reconnaître. Pour l'apparaît en ce jour solennel, moi-même sur son front j'attachai sa guirlande. Des époux j'ai suivi les pas jusqu'à l'autel. J'ai mêlé mon tribut à leurs pieuses offrandes. C'est alors qu'il m'a vu. Oh, trop flatteuse erreur. Un seul instant j'ai cru revivre dans son cœur. Il a pâli. Mais un regard d'Elvire sur sa bouche a bientôt rappelé le sourire. Ce moment pour jamais a fixé mon destin. Adieu, sur mes malheurs, bon vieillard. Prends courage. Dans peu les cloches du village, de mes mots t'apprendront la fin. Elle dit, et l'écho fidèle répéta ses tristes accents. Un mois après, vers la chapelle, dirigeant ses pas languissants, le vieillard aperçut une tombe nouvelle. Grand Dieu, s'écria-t-il, ta bonté paternelle a pris pitié d'un sort si rigoureux. Elle n'est plus. Pourtant, à la même heure, l'écho de la sainte demeure répète encore des accents douloureux. Mais la voix a changé. C'est Elvire qui pleure.